Gayem mo iti Facebook, may day mo nakatutok, nyam kagugura na ka. Agin re-react da duma, nalaing ka kunkunana, daktil magkayam apal na. Managapal, may stress ka, nung makikidam iyan adak, tapagapalam day tangamin, di maal-alam, nalaing ka nga umapalket, awan mit marami dang managapal. Istukem amin nga ubrak tultula dem ti pusturak istorya em managutangak perjenak no adda kontratak ibagbagam nga scammer na kabit nakpay ti karubak agsapol kapay ti ebidensya tapno laeng may babainak sarsarita em ngagpapausak chismisem kakatawa anak di ka matanggap nalalaingak ori siyak pusto di ka agpaabak Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes di ka agtalnag marmarites Biyernes, Sabado, Dumaron, Domingo agin sa simba kaslakala na pudno Managapal, ma-stress ka, nung makikita may at-ada tang pagkapalam day tangamin di maal-alam nalaing ka nga umapal ket awan met maaramid ang managapal. Kumari adamal adamage sikat amo ka makatulong kanya di ana di jay kumare. masapul ko ti kwarta kumari agpapautang ka kanukit te mainteresan Ay kat awan problema kumare, mano kadik masapul mo. 20k kumare. Okay kumare, ada Gcash mo. Wen kumare dati ne. Thank you kumare Uto-uto talaga dati nga babae. Managapal, ma-stress ka, nung makikita may at-ada tapagapalam day tangamin di maal-alam nalaing ka nga umapal ket awan met maaramid ang managapal. Apay kumare, ana da ito'y damag kung nga ibagbaga ka no, nga ada kabito nga hawayano. Ay awan yung bagbaga kang kasta kumare. Ay na kumare, di mo pagtalikudan na SS ni kumaring Judith dahil tayo inbagam in-forward na kanya. Apay kumare, ano tagbasulak unay keng ka? Tupay ta Judith apadang nga lalakero. Day, kitaem kumare? Dagiti sa sarita mi ita, di ka puso ta inbaga ni kumare Judith. Ay kumare, ang sarita tat kapitan. Ay inkalata, hanak mabuteng. Abos na ni po, di nakaramangkat dolyar, timangsit ka. Amok met kinagkapwam, pwe. Day, hello everyone! Ayan, may isa man nga parang tingkama. Inpakita kaniya kasamang Romina. Kaya sapay kumata nagustuhan nyo manan guys, can i-share yung man dating kanta nga na pauluan. Managapal! Yes, para kadigi sa amin nga makaranranas iti kasto yung sitwasyon. Iso nga sa Gayem mo iti Facebook, may day mo nakatutok, yung kagugura na ka. Yung sakbay data, kaya nyo yung pailang kapoy Agyan re-react na duma, nalaing ka kunkunana, daktil nagkayam apal kay ni Madam Nona Paderes Managapal. Mani po May diti stress ka, Cordova, Alaska, you. nung makikidam iyan adak, tapagapalam ay tangamin, di maal-alam, Sir Adrian Torres from Sydney, Australia. Managapal. Ma'am Riza Martinez Manipo diti istuken Canada. anda ubrak tultula dem ti pusturak istorya em managutangak perjenak no adda kontrata ibagbagam nga scammer na kabit nakpay ikarubak agsapol kapay ti ebidensya tapno laeng may babainak sarsarita em ngagpapausak chismisem kakatawa anak di ka matanggap nalalaingak ori siyak pusto di ka agpaabak Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes di ka agtalnag marmarites Biyernes, Sabado, Dumaron, Domingo agin sa simba kaslakala na pudno Managapal, ma-stress ka, nung makikita may at-ada tang pagkapalam day tangamin di maal-alam nalaing ka nga umapal ket awan met
Kumare, adaman la damage. Sikat amo ka makatulong kanya. Di ana, di jay, kumare. Masapul ko ti kwarta, kumare. Agpapautang ka kanukit, te mainteresa. Miss Romina Ay, Agatha Gonzalez. awan problema, kumare. Manong kadik masapul mo. 20k, kumare. Okay, kumare, ada Gcash mo. Wen, kumare, dahil tine.